svima i dobrodošli na moj kanal. Ja ću danas praviti peciva za hamburgere. Biti će vam potrebno 200 ml mlakog mlijeka, 200 ml mlake vode, 20 g šećera i 2 germe po 7 g. To dobro umutite. Kada ste dobro umutili, pokrijte kuhinskom krpom i ostavite 10 minuta da nadođe. Sada dodajte 2 jaja, sto grama mekanog maslaca i brašno dodajte postepeno. Sada ostavite 45 minuta da tijesto naraste. Nakon 45 minuta pouljite radnu površinu i zatim premjesite tijesto na ulju. Podijelite ga na 10 jednakih dijelova, kod mene je to bilo po 145 grama. Vi ne morate vagati, ali eto ja sam željela da mi budu svi isti. Napravite fine loptice i složite u tepsi. Zatim ih pokrijte kuhinskom krpom i ostavite još 15 minuta da fino narastu. Potom umutite 1 jaje i premažite peciva. I možete posuti sjemenkama po želji. Pecite na 240 stepeni 15 do 20 minuta, u zavisnosti od rezine. Prijatno!